Okay guys, kuri ubu ngubu interinete kuyibona asigaye ari itombora. Mu by'ukuri interinete yarabuze, ariko se wari uzi ko wabona interinete y'ubuntu? Ndagira ngo uno munsi nkwereke uko watandukana no kugura amayinite cyangwa amamega y'ubuntu kugira ngo uze hano ukoreshe interinete, haba kuri YouTube, kuri TikTok, ahantu hose wajya hakinira interinete. Iyi interinete irakora kandi neza cyane. Rero njyewe mugiye kubana nitwa Ntirenganya Eric Exava. Rero ndagira ngo ubanze ukore subscribe kuri application yacu, bambe kuri iyi channel yacu cyangwa YouTube channel yacu yitwa Xmedia. Xmedia ni YouTube channel ifungutse vuba, hangiye kuzajya mbanyurizaho ibiganiro byinshi kandi byiza bibubakira byinshi mukenera mu buzima. Nk'ubu ngiye kukwereka uko wakoresha interinete y'ubuntu. Ejo nakweretse uko wakoresha amayinite y'ubuntu ugahamagara ku buntu. No munsi rero ntibisanzwe, ngiye kukwereka interinete y'ubuntu ikora kandi ku mirongo yose, yaba MTN, Airtel cyangwa n'ahandi hose. Rero guys, ndagira ngo tubane muri aka kanya, kandi wibuke gukora subscribe, kanda like niba utarayikanda, kandi n'ibindi byose wifuza ko twabagezaho turabibagezaho vuba aha. Wowe icyo usabwa ni ukubyandika muri comment icyo ukeneye, ubundi tugahita tubibakorera. Guys rero iyi application nta gutinda, uraza uyidownloading muri Play Store. Ni VPN iriko ikora vuba. Uraza rero muri Play Store uyisearching. Muri hano muri Play Store uraza usearchingemo TRM tuno gutyo. Urabona yuko ngewe nsanzwe nayisearchinze irahita iza, dore ni recent do, ariko wowe nyine iraza ari recommendation bimeze gutyo. Rero iyi TRM tuno uraza uyisearching. Urasabwa kuba ufite interinete nkeya kugira ngo uyidownloading. Urabizi yuko nta interinete ntacyo wakora. Rero dore ngiye gukanda open kuko nyifite muri telefone yanjye, ariko wowe urabanza ukande install uyinstalling. Ariko ngiye namaze kuinstalla, ndakanda hano kuri open. Ni nkora open, urabona application iraza imeze gutya, irabanza loading. Okay, uku nguku ibintu bigenda. Nurangiza amamega uraba ufite kuri telefone yawe, ndagira ngo mubwire guys, urabanza uyakoreshe mbere yuko iyi application uyifungura, kuko nuyifungura harimo amamega uraba uyisetinze nabi, hari igihe yanga, hari igihe ikora nabi. Rero biragusaba kubanza gukoresha amamega yose ukayamaraho. Warangiza wamara kuyamaraho kuri telefone yawe, ugahita uza ugafungura interinete bisanzwe. Amamega ariko wayamaze wayakoresheje, kuko iyi ngiyi iraguha interinete y'ubuntu. Uba ufungura amamega nk'uyafite, nurangiza uraza uhite wikandira kuri utu dukoni dutatu tuno turi hejuru, utu ngutu ahangaha. Kidukandaho haraza utuntu twinshi. Akambere ni update, aka kabiri ni tweaks, aka gatatu ni clear data, aka kane telegram, aka gatanu exist. Ahangaha rero wowe ikintu uza ugahitamo, urahitamo ahangaha handitse update. Ahanditse update ucyakanda barahita bakubwira ngo checking updates. Ahangaha hasi urategereza rero bacekinge update zawe. Nibirangira rero, kuko ngewe izo update nazikoze, urahita uza wikandire ahangaha kuri start, kuri rino jambo bana. Ariko mbere aho, hagati aho, urabanza uhere kuri kano kantu ka mbere, uraza ugakandeho. Ugiye guselectinga save. Ngewe harimo save, urabona baranyandikiye ngo no update available. Ngewe update namaze kuyikora. Rero izi save uko ari enye urahitamo iyo ushaka. Ushobora guhitamo iyi ngiyi, iyi cyangwa iyi, ariko ngewe nihitiramo iyi ngiyi kuko niyo yihuta. Iyi ya mbere yanditseho random, iyi random yo mu kagambo k'ubururu, iyi ngiyi niyo nihitiramo
usanga ariyo yihuta idacikagurika, idahuzagurika. Rero ako numara kugakora uhita uza kuri kano ka kabiri, ugiye guhitamo location, uhitemo niba ugiye gukoresha umurongo wa Airtel cyangwa MTN cyangwa n'ikindi gihugu cyose uherereyemo. Urabona ibihugu byose birimo, tugiye gushakamo u Rwanda. Rero uraza uzamure umanure uhige mu Rwanda witonze, direkisiyo y'u Rwanda ya Airtel, kuko ngewe rero ndi gukoresha Airtel. Ngiye gukanda guselectinga ahangaha handitse Airtel. Urabona harimo Airtel ebyiri, ariko harimo na MTN ebyiri, Mango 4G na Rwanda MTN, ariko ngewe ngiye guhitamo Airtel. Rero ndahitamo gutya, ariko na MTN iyo uyihisemo birakunda, ariko kuko ngiye ntazi ngiye gukoresha Airtel. Rero nurangiza ibyo byose, wamaze kubikora uraza wikandire ahangaha handitse start, kuri kino kiziga cyanditse start nka VPN zose. Urategereza akanya gatoya, tegereze ibanze ipreparinge, tegereza mu kanya irahita ikora. Guys, rero kuri iyi channel yacu ndagira ngo ubanze ukandeho subscribe guys. Dore rwose ukuntu ibintu bimeze, iyo ukanze subscribe kuri iyi channel yacu, muri comment ukagenda ukandikamo ijambo back subscribe, ugasiga link yawe, tuba twabibonye duhita natwe tugukorera back, tukabona yuko ukeneye subscribe. Rero nibwo buryo bwo kubona subscribe nawe niba ufite YouTube channel, yaba iri munsi y'iyanjye cyangwa iri hejuru yayo, uburyo burakora. Rero guys, ndabona ngewe ndi ahantu hari sinyari ntoya, ariko wowe ndagira ngo mubwire yuko iyi internet yakora kandi neza cyane. Rero guys, mugire ibihe byiza, ndabashimiye.